Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Астудиаҿ Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аҟәа ихацыркуп аҵарауаҩ ду, аҳәынҭқарратәи аполитикатәи аусзуҩ Гьаргь Ӡиӡариа игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽни аухеи Аҟәа еиҿкаан ацәыргақәҵақәеи аекскурсиақәеи ахәылԥазқәеи. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥган Дырмит Гәлиа диижьҭеи 140 шықәса аҵра иазкыз адиктант аҩра астудентцәа рыбжьара. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа адышшыларатә телеграмма дәықәиҵеит Тегеранҟа. Иран Ахада Ибраҳим Раиси, адәныҟатәи усқәа рминистр Амир Абдоллахиани авертолиот анкаҳа иахьҭахаз инамаданы. Исламтәи Ареспублика Иран иацәыӡит иналукааша аполитикатә усзуҩцәа, апатриотцәа, зыԥсҭазаара зегь Иран ажәлар рымаҵура иазкыз. Ибраҳим Раиси адунеи ауаажәларра ргәалашәараҿы даанхоит иналукааша аԥхьагылаҩны. Жәларбжьаратәи аренаҟны Иран апозициақәа рырӷәӷәараҿы злагала дуу аӡә иаҳасабала. Аԥсны ажәлари хаҭала сареи ҳахьӡала иҭахаз рҭынхацәеи Иран аиҳабыреи ажәлари инарҵауланы срыдышшылоит. Ирзеиӷьасшьоит ачҳара, ацәыӡ ду аиааира аус аҟны ҳәа азгәаҭоуп адышшыларатә телеграммаҿы. Аԥсны Жәлар Реизараҟны аиҳабыратә сааҭ аҳәаақәа ирҭагӡаны ааԥхьара иҭан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут. Иара адепутатцәа рҿаԥхьа дықәгыло далацәажәеит ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәааразы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Азин рымаӡамкәа анаркотикатә маҭәашьарқәа ауааԥсыра ирылазырҵәо рызҵаара ашҟа даниас, адепутатцәа азҵаауан аминистрреи аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзуреи реимадара зеиԥшроу. Убасгьы атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа ареспубликахь раара азҵаарақәа шырыӡбо. Урҭ рҭак ҟаиҵеит Роберт Киут. Анаҩс Аԥсны амҩа атранспорт машәырқәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит аминистр. Далацәажәеит амҩадуқәа рҿы ишалху афото-видео ҟаҵага ахьықәдыргыло аҭыԥқәа. Хаз ҷыдала азҿлымҳара азыҟаҵан азин рымаӡамкәа абџьар ҵәахны измоуи иныҟәызгои рызҵаара. Иара убасгьы ишьҭыхын ахыхьчаратә наплакқәа реиҿкаара ареспублика азакәанԥҵара иахьынӡақәшәо азҵаара. Жәлар Реизараҟны Роберт Киут иажәахә ианазыӡырҩы анаҩс ирҳәеит ҳаԥхьаҟа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи дареи ахырхарҭақәа зегь рыҟны конструктивла аусеицура ишазыхиоу атәы. Кавказтәи аибашьра аҭоурыхтә лкаақәеи иахьатәи аамҭеи. Абас ахьӡуп Аҟәа зусура хацзыркыз Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа игәалашәара иазку жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа. Уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети, Урыстәыла ауаажәларратә палатеи, Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институти еицеиҿыркааит. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ, иналукааша аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, кавказҭҵааҩы, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Гьаргь Ӡиӡариа диижьҭеи 110 шықәса ҵит. Иара аԥсуа ҭоурыхтә наука ахыҵхырҭаҿ игылаз дыруаӡәкын, иԥсҭазаара зегьы иԥсадгьыл аҭоурых аҭҵаара иазикит. Ҳаҭыр зқәу иахьа амилаҭ университет аҟны еизаз зегьы. Иахьа имҩаԥаагоит жәларбжьаратәи аконференциа. Ари аконференциа иазкуп ҳара ҳҵарауаҩ ду Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа игәаларшәара. Аҳәынҭқарратә усзуҩ Гьаргь Алықьса-иԥа Ӡиӡариа, иашаҵәҟьаны, уи акырӡа иҵаулаз, иҟәышыз, ажәлар рыҟны ҳаҭырла, патула изызҳаз, дшыхәыҷыз аахыс илымҳа кыдҵан дӡырҩуа аҭоурыхтә хҭысқәа дышмаҷызгьы игәы иҭеикхьан. Уи азы акәхап, ауаҩ ҟәыш аҳәашьа дақәшәоит, аҩышьа дақәшәоит, абџьар мацара акәым, ажәагьы ахаҵкыс ианҭҟьо ыҟоуп рҳәеит. Иара алшара иман, имаз аҵареи, аҟәышреи, адырреи, аҩызеи ақәлеи рыла уаҩытәыҩса инапы ахьзымнеиуаз инапы нашьҭны иҭеиҵааз ала. Кавказтәи аибашьраан аурыс империа атәар аҩадатәи Кавказ Урыстәыла адҵаразы арратә жәыларақәа мҩаԥнагон. Ари аибашьра Урыстәыла аҭоурых аҿы зегь реиҳа акыраамҭа ицоз акы акәын. Иара еилгеижьҭеи 160 шықәса ҵуеит. Кавказская война в XIX веке длилась без малого пять десятилетий, стала крупнейшим историческим явлением в истории России и Кавказа. С момента завершения войны прошло 160 лет, однако и по прошествии большого времени исследовательский и общественный интерес к этому масштабному событию, к его сражениям и военачальникам не ослабевает, наоборот, возрастает. Проблематика Кавказской войны привлекает не только учёных, но и литераторов, публицистов, поэтов, писателей, художников, кинематографистов, политологов, политиков, а также широкую общественность. В ходе международной конференции поле исследования Кавказской войны будет дополнено новыми научными данными. Сегодня мы должны извлечь уроки из исторического опыта прошлого. Гьаргь Ӡиӡариа 400 инареиҳаны аусумҭақәа дравторуп, урҭ рхыԥхьаӡараҿы 150 аҭҵаарадырратә усумҭа, 50 монографиа. Аусмҩаԥгатә аҿы Кавказтәи аибашьра иазкыз ажәахәқәа ҟаҵан. Иахьатәи сажәахә азкуп, ишыжәдыруа еиԥш, Кавказтәи аибашьра ҳҳәоит, Урыстәылеи Кавкази реибашьра ҳҳәоит, еиуеиԥшымкәа ахьӡқәа амоуп. Убри иадҳәалан, 19-тәи ашәышықәса азыҳәан еихырҵәаз рхылҵшьҭра, абрахь Аԥсныҟа рырхынҳәра иадҳәалаз азҵаарақәа, 20-тәи ашәышықәсеи 20-тәи, 30-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа ишьҭырхуан ари азҵаара. Еиуеиԥшым астатиақәа реиуан, иаҳҳәап, Дырмит Гәлиа редакторс дызмаз агазеҭ «Аԥсны» 1914 шықәсазы аҭыҵра иалагеит аԥсышәала, убраҟа Дырмит Гәлиа ихаҭагьы ижәлар ирхыргаз агәаҟра 1867-68 шықәсқәа рзы дшыхәыҷӡаз далаԥшны ибеит, хаҭала гәыҵхас иман аҟнытә астатиақәа икьыԥхьхьан хԥа-ԥшьба. Агазеҭ «Аԥсны» уа иҩуан: иаԥҵатәуп акомитет, еиҿкаатәуп афонд, аԥсуаа шықәсык ахь 10-20 ҭыӡ раҟара ракәзаргьы рыԥсадгьыл ахь изырхынҳәыша ҳәа. Анаҩс Аԥсны Асовет мчра анышьақәгыла 21 шықәсазы Аԥсны Ахада Нестор Лакоба иахь асалам шәҟәқәа аарышьҭуа иалагеит ҳдиаспора ахаҭарнакцәа. Македониантәи, Ҭырқәтәылантәи ирҭахыз иззыҳәоз акакәын. Аамҭа бзиа ааит, ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра аиуит, ҳабдуцәа, ҳабацәа ахьықәҵаз ҳџьынџьахь ҳхынҳәырц ҳҭахуп, иҟалозар алшара ҳзаԥышәҵ ҳәа абри рҳәон. Нестор Лакоба идгылаз аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа, иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа Ӡаӡ Дарсалиа, Шамиль Хокерба уҳәа ирацәаҩӡоуп, абри азҵаара кьыԥхь Аԥсны ҟаԥшь иҭыҵуаз агазеҭ аҿы ишьҭырхуан. Иалацәажәон. Иара Нестор Лакоба ихаҭа Асовет Еидгыла адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы изныкымкәа ишьҭиххьан ари азҵаара. Аха Сталин Аԥсни аԥсуаа рԥеиԥши зынӡа даҽакала дахәаԥшуан. Ажәакала, иҭҵаатәу иҵегьы ирацәоуп. Еиҿурԥшыр аамҭақәа, 20-тәи ашәышықәсеи, 20-тәи ашықәсқәеи, 30-тәи ашықәсқәеи иахьатәи аҭагылазаашьеи акыр иахьеиԥшу ыҟоуп. Убасҟан аԥсуа интеллигенциа ахаҭарнакцәа гәыҵхас ирымаз азҵаарақәа иахьагьы иӡбамкәа иаанхо маҷӡам. Гьаргь Ӡиӡариа диижьҭеи 110 шықәса аҵра иазкыз Џьамбул Инџьгьиа авторс дызмоу афильм аконференциа иалахәыз идырбан. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааԥын ақыҭаҿ уаха сахароуп, анхацәа идрыцқьаз рымхурсҭақәа ацәаӷәареи алаҵареи иаздырхиоит. Ҵыԥх иҟаз аарҩара иахҟьаны аџьықәреи даара имаҷын. Сынтәа Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны, зыбзазаратә ҭагылазаашьа уадаҩу анхацәа иларҵаша аџьықәреи рырҭоит хәыда-ԥсада. Атема иацырҵоит Гәдоуҭатәи ҳкорреспондентцәа. Мышқәак раԥхьа Гәдоуҭа араион ашҟа иаашьҭын 19 тонна инареиҳаны аџьықәреи. Уи қыҭацыԥхьаӡа анхацәа ирызшахоит. Абраҟа ахсыжьышьҭра азухоит ақыҭақәа рхадацәа иҟарҵаз асиақәа. Уаҟа иануп аџьықәреи ажәла аахәара зцәыуадаҩу уамак иалаҟам ауаа. Араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Иури Кәарцхиа иажәақәа рыла, ақыҭақәа рнапхгаҩцәа аҭыԥан ари аџьықәреи ршоит. Иҳаҩсыз ашықәс азыҳәан 2100 десн аџьықәреи ажәла лаҵан. Аарҩарақәагьы амшқәа ирыхҟьаны ауаа рџьабаа рԥымлаӡеит. Сынтәа ацәаӷәара ҳаҿуп, алаҵара, маҷк измам рацәаҩхеит азыҳәан аҳәынҭқарра аҿынтә ацхыраара ҟаҵоуп, 19 тонн аџьықәреи ҳзаашьҭуп Гәдоуҭа араион. Ахәыҷы рацәа змоу, иаҳа иаргәаҟуа, иларҵо змам аибашьра иалахәыз уҳәа убас алгот список раҳҭеит, асписокқәа ҟаҵаны ахадацәа иацы иахьа агара иаҿуп. Уажәы араион амашьына-технологиатә станциа иамоу атракторқәа адгьыл аус адырулоит. Агәаанагарагьы ыҟоуп ианаамҭоу амхқәа лаҵахап ҳәа. Амашьынатә технологиатә станциа аџьабаа ирбо ала, иахьа Гәдоуҭа араион ицәаӷәоуп 600 десн инреиҳаны, илаҵоуп 33 десн. Агәаанагара сымоуп, ҵыԥх аасҭа сынтәа еиӷьны аус руп, еиҳаны илаҳҵап. Ҳгәыӷуеит, амш сынтәа ибзиахоит, анхацәа иҟарҵо ибзабааны ирԥылап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Ҳәарада, Џьқәреи аарыхра знапы алаку рзы ари цхыраагӡа дууп. Хәыда-ԥсада ажәла ахьроуаз иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит анхацәагьы. Ҵыԥх аџьабаа иаҳбаз ҳԥымлаӡеит. Аарҩра ӷәӷәаны иҟалеит, амш иаҳнамҭаӡеит, аамҭагьы ҳнамҭазар ҟалап. Аџьабаа ирбаз анхаҩцәа, ну, ибашахт ҳәа убас иуҳәаратәы иҟоуп. Иахьа аџьқәреи ҳзаарышьҭит, алаҵатәы, уажәшьҭа ҳшәараны ҳаҟаӡам, инаамҭоу иаҳзыцәыӷәӷәар, зегьы ҳзыҟаҵар, илаҳҵаша ҳамоуп, иҭабуп даараӡа раҳҳәоит иаҳхагылоу аиҳабцәа иаҳзаазышьҭыз. Агәаанагара ыҟоуп Аԥсны зегь еиԥш Гәдоуҭа араион аҟынгьы аџьқәреи алаҵара ианаамҭоу ихыркәшахап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи амузеиқәа рҟны имҩаԥысит амузеи аҵх. Уи иаҭааит хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра. Аинтерес зҵаз аекспонатқәеи аҭааҩцәа ргәалаҟазаареи ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы Аҟәатәи амузеиқәа рҟны имҩаԥысит Аԥсны итрадициахаз акциа «Амузеи аҿы аҵх». Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша амузеи аҿы аҭааҩцәа ирзыԥшын уи амш аҽны асааҭ 12 инаркны. Араҟа ас еиԥш иҟоу акциа рхы аладырхәуеижьҭеи 7 шықәса ҵуеит. Амузеи иаҭааз алшара рыман Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынбеи, атәылахьчара актәи аминистр Владимир Аршбеи ирызкыз ацәыргақәҵа ахәаԥшра. Амузеи ахыбра аԥхьа убасгьы Владислав Арӡынба имаҵуратә машьына гылан. Иара убас ахәаԥшцәа ирбарц рылшоит Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иалахәыз аветеранцәа Екатеринеи Алықьсеи Синиавскиааи ирызку ацәыргақәҵа. Ари акциа Европа иахьалагаз акыр шықәса раԥхьа, уи ҵакыс иамаз уи акәын, хәыда-ԥсада, уахынла ауаа адыԥхьаланы, акультура иадыԥхьаланы ирбарц, ираҳарц амузеи аҩныҵҟа иҟоу аҭоурых. Ныҳәа дук еиԥш имҩаԥаҳгоит, иара иахьатәи амш жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш ауп. Убри инамаданоуп иара акциа аӡбара шыҟалаз. Убарҭқәа ҳаргьы ҳрылахәуп, ҳгәы иаахәоит, аиаша азыҳәан, избан акәзар, ирацәаҩны иҳаднаԥхьалоит. Аҵакы амоуп, ҳара ҳҿы абилеҭқәа ҳҭиӡом, хәыда-ԥсада ианаҳҵоит, аха ҳара ҵакыс иҳамоу программак ҟаҵаны, егьины абас ацәыргақәҵақәа ҟаҵаны иадҳаԥхьалоит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи асасцәа рзы рышәқәа аанартит лаҵарамза 18, асааҭ 11 рзы. Араҟа аҭааҩцәа идырбан Алықьса Чаҷба Шервашиӡе, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Алықьса Тариеи, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, археолог Вадим Бжьаниа ирызкыз ацәыргақәҵа. Алықьса Чаҷба Шервашиӡе изкны иаартыз ацәыргақәҵаҿы иҟан иара убас иԥҳа Франциантәи ашәындыҟәра иҭаҵаны амузеи иазаалышьҭыз асахьаҭыхҩы ихатә маҭәахәқәа. Урҭ рыбжьара иҟан иара аус злаиуаз амаҭәа, иҭихыз асахьақәа зну ашәҟәқәа, акаламқәа, ҳәа азгәалҭеит аҳәынҭқарратә музеи аамҭазтәи аҭоурых аҟәша аиҳабы Клара Герзмааԥҳа. Акциа «Амузеи аҿы аҵх» Дырмит Гәлиа иҩны амузеи ахы аланархәуеижьҭеи сынтәа 9 шықәсоуп. Уажәы араҟа ицәырган Дырмит Гәлиа ифотосахьақәа. Ари литературатә музеиуп, уи иара ҵак ҷыда амоуп. Ара алитература, ажәа еснагь аԥыжәара агоит, апоезиа. Маҷк ашьҭахь, нас, сааҭк аҟара ашьҭахь, араҟа иҟалоит апоезиа сааҭ ҳәа иҳамоуп апрограмма, еизоит ашәҟәыҩҩцәа, апоетцәа, аҿарацәа сынтәа иааҳаԥхьеит, Дырмит Габелиа, Аинар Ҷыҭанаа, Зынҭариа, Аслан Зынҭариа уҳәа, абас аҿарацәа ааҳаԥхьеит. Урҭ дара ражәеинраалақәа реиԥш, иара ус Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа, егьырҭ аԥсуа поетцәа, иара аурыс классикцәа ражәеинраалақәа ирыԥхьараны иҟоуп. Ахәылбыҽха аԥсуа литература апатриарх ихьӡ зху Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҵаҩцәа Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа реиԥш ирыԥхьеит рхатәы ажәеинраалақәа. Аԥсышәала ҳанцәажәо, акы ҳацәшәаӡом, усҟан ҳамҩашьо, гхакгьы ҟаҳҵаӡом. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳара ҳҳаракуп, ҳаламыс, ҳапату ишьҭыхны иаҳкуп. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳӡыхьқәа ҭабаӡом, ҳабдуцәа рызқәаҭыԥ усҟан иҵысӡом. Аԥсышәала ҳанцәажәо, ҳагәқәа разуп, иаҳныҳәогь ныҳәоуп, амшра изыԥшуп. Амузеи аҿы аҵх жәларбжьаратәи акультуратә акциоуп. Раԥхьаӡа акәны иара мҩаԥысит Франциа, 1997 шықәсазы. Аԥсны ари акциа амҩаԥгара хацыркын 2015 шықәса инаркны, аҳәынҭқарратә музеи аԥшьгарала. Милада Ԥырлиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа амҩаду хада акәша-мыкәша игылоу ашәаԥыџьаԥ рымахәқәа карҿоит, ихдырффоит. Иара убасгьы иршәуеит ацҳақәа рмаакырақәа. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥыргараны иҟоуп амшын аԥшаҳәаҿгьы. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Ацҳақәа рышәра, аҵлақәа рхырффаара, абҩа ҿықәқәа ррыцқьара уҳәа Гәылрыԥшь араион аҿы аусура еилашуеит. Ари зегьы азырхоуп акурорт аамҭазы ауааԥсыра рыԥсшьара ибзиан ирхыргартә еиԥш. Иахьазы Кьалашәыр ацҳа инаркны Кәыдрынӡа аусура иаҿуп. Шьыжьы инаркны хәлаанӡа Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа ахаҭарнакцәа аусура иаҿуп. Иахьазы ацҳақәа рыхәҭак ршәхьеит, егьырҭ рҟны аҽазыҟаҵарақәа ирҿуп. Ареспубликатә мҩаду аҿықәан изызҳауа аԥсаҵлақәа карҿоит, аекологиатә ԥҟарақәа инарықәыршәаны рымахәқәа хдырффоит. Гәылрыԥшь араион акоммуналтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Ҭемыр Наҷҟьебиа иҳәоит аусурақәа еиҿкаарыла рымҩаԥгаразы техника ҷыдалеи ауааԥсыреи рыла ишеиқәшәо. Убри зегьы аусура ҳаналго, Кьалашәыр амост, ацҳа инаркны Кәыдрынӡа амҩа ҳаԥссоит, ирыцқьаны иҟаларц азыҳәан аԥхын иаҳзаауа асасцәа, Гәылрыԥшь араион иқәынхо ауаажәлар зегьы ҭагылазаашьа бзиақәа рыԥҵаразы ҳаҿуп абри аусура. Аҵлақәа еиқәаҳко, нас ҳазахәаԥшуеит, иақәнаго аҵлақәа ҿыц еиҭаҳҳауеит. Араион аҟны уажә изҿу аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь, иазгәаҭаны ирымоуп аҭыԥантәи ауааԥсыреи атуристцәеи зҭаауа амшын аԥшаҳәа ашҟа аиасра. Араҟагьы ауаҩы ишихәҭоу иԥсы ишьарц азы иҟаҵатәу рдыруеит акоммуналтә нхамҩа ахаҭарнакцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа еиԥш ауп аус зуа авалиута арҳага амыругақәа 25. Шәахәаԥш Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Закәан-шьаҭада афымцамч иаҿаку амаининг мыругақәа раарԥшразы имҩаԥгаз аусмҩаԥгатәқәа раан аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша ауаажәларратә шәарҭадара аԥҵаразы азин мч змоу ацуҭа амилициа аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь аҟны Арцах ахьӡ зху амҩаҿы хатә ҩны иаҵанакуа адгьыл ҭыԥ агәаҭараан ашьҭаҵарҭа хыбраҟны иԥшаан Ахба Денис Рамин-иԥа иитәыз амаининг маругақәа ԥшьба. 120-тәи аҩны ахԥатәи аҵаларҭаҟны иҟоу агәраҵаҿы иԥшаан Џьопуа Мимоза Нури-иԥҳа илхатәыз акриптоԥара арҳага маругақәа ҩба. 19 маруга, Бажан Илона Иура-иԥҳа илтәыз Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа ирыԥшааит Ашаԥсықәцәа рымҩа 13-тәи аҩнаҟны игылоу арҿиаратә ҟазарҭаҿы. Амаругақәа зегьы рымхуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны Дырмит Гәлиа диижьҭеи 150 шықәса аҵра инамаданы астудентцәа иддырҩит адиктант. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәлаԥҳа. Абызшәа ашҭа, абас ауп ишахьӡу хыԥхьаӡара рацәала арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи еидызкылаз апроект. Дара рдыррақәа аадырԥшуан раԥхьатәи аԥсуа шәҟәыҩҩы, раԥхьатәи аԥсуа поет, раԥхьатәи атеатр аартра зыбзоурахаз, раԥхьатәи ароман зҩыз, раԥхьатәи ашәҟәы ҭзыжьыз Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа изкны. Апроект актәи аетап инақәыршәаны астудентцәа адиктант рыҩуан. Уи алагара ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын. Афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша аҩбатәи акурс астудент Мадина Мҷыԥҳа маҷк ашәара шлыцугьы лдыррақәа рыгәра лгоит. Избанзар, Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа лдыруеит, дрызҿлымҳауп. Даара сгәы хыҭ-хыҭуеит сҳәар сылшоит, избанзар, ари сара сзы раԥхьатәи ԥышәоуп, уажәаԥхьа ас еиԥш зеиԥшу адиктант аҩра сҽаласмырхәӡацызт, иахьа са сзын раԥхьатәи шьаҿоуп азыҳәан сгәы хыҭ-хыҭуеит даараӡа, аха зегьы абра еилатәоу зегьы ҳақәманшәалахап ҳәа сгәы иаанагоит. Хымԥада, ишԥаҟалари иара, иарбан темоу иҟалара ҳәа ус аиашаз хәыҷык сацәшәеит, аха нас ари Дырмит Гәлиа ишаҳдыруа еиԥш сынтәа ииубилеи азгәаҳҭоит, хымԥада, иҩымҭақәа ҳҽыргәылахаланы, уаҩҵас иҭҵааны иаҳаны иҳамаз ауп, убри азыҳәаны хшыҩзышьҭра ду асҭоит ҳәа сгәы иаанагоит. Апроект еихшоуп ҩ-етапк рыла. Актәи аетап аан ауниверситет аԥсуа секторқәа ирҭоу астудентцәа зегьы рхы аладырхәуеит адиктант аҩра. Иара убасгьы аурыс сектор иҭоу аԥсшәа здыруагьы хатәгәаԥхарала. Адиктант атекстгьы шьақәыргылоуп Дырмит Гәлиа ирҿиамҭақәа ирылхны. Уи зҭаз аконверт ааиртит ашәҟәыҩҩы ижәлантә. Ус иахьӡуп апроект. Саргьы сколлегацәагьы ныҳәамш ныҳәаԥхьаӡоуп, избан акәзар, иахьа апроект бзиаӡак хацҳаркит. Ари есышықәса имҩаԥаҳгалаша, ҩба-хԥа етапк згәылало ари нахыс раԥхьаӡатәи шьаҿаны иахьа имҩаԥаагоит атотал диктант, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет. Изҭахугьы, изуалугьы зегьы, астудентцәа зегьы алархәны. Иахьа раԥхьатәи мшуп, иахьа иҳауа алҵшәақәа ҳарзыԥшуп, ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа дара раҵкысгьы. Сгәы иаанагоит, ари ихацҳаркыз ари аусхк даара ихәарҭахап ҳәа ҳбызшәа ахархәарагьы апропаганда азура аус аҟынгьы. Аҩбатәи аетап инақәыршәаны астудентцәа иҟарҵон Гәлиа инысымҩеи иҩымҭақәеи ирыдҳәалаз азҵаарақәа рҭакқәа. Иара изкны адиктант рықәшәеит атәым жәҩан аҵаҟа ацыԥҵәаха. Аха уаҟа нас ицоит азҵаарақәа, иара атекст аҟынтәи иҟоу, иара убас ирҿиара азеиԥш хәаԥшышьа, азеиԥш лкаақәа, дара иаҳҳәап, афилологцәа уи ирҿиара иахысхьеит, уа занааҭ ҷыдагьы ахысуеит Дырмит Гәлиа ирҿиара шықәсыбжак. Аха ара афилологцәа рыдагьы, ишыжәдыруа еиԥш, 10 гәыԥк иахьа афакультетқәа зегьы рҿы аԥсуа секторқәа рыдагьы аурыс секторқәа рҿы иҭоу, аха аҩра, адиктант аҩра, Гәлиа ирҿиара аҩра иалацәажәарц зҭахыз хатә гәаԥхаралагьы зхы алазырхәыз ыҟоуп. Убри даараӡа иахьа абри аудиториақәа ҳахьрылсуаз даараӡа агәахәара ду ҳнаҭеит. Ирацәаӡаны апроектқәа ҳнапы рылакуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы хԥа-ԥшьба шықәса, 18 шықәсазы иааҳартит, аха ҩнапыкалаҵәҟьа аусура ҳаналага хышықәса раԥхьоуп. Ҳзыхьӡахьоугьы маҷымшәа збоит, аха еиҳараӡак ҳаԥхьа ишьҭоу апроектқәа даараӡа ирацәоуп. Ари, значит, шьҭа ауниверситет иамахәҭахаз алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр аҩныҵҟа иҟоу ахсекторк рахьтә алингвистика асектор ихацнаркит абри аҩыза апроект. Апроект «Абызшәа ашҭа» мҩаԥысуан ауниверситет афакультетқәа зегьы рҟны. Ихацыркын аҭоурыхтә факультет аҿы. Ҳгәаанагарала, иара адиктант ирҩит ибзиан ҳәа убри аҩыза агәаанагара ҳамоуп ҳара. Адиктант анаҩсан иҟаз азҵаарақәа рҭакқәа ибзианы рхы аладырхәит, убригьы агәаанагара сымоуп, ицәгьамкәа ирҩызар ҟалап ҳәа. Даараӡа иаҳҭахуп ари атрадициатә ҟазшьа иоур, есышықәса имҩаԥысуа. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп дара астудентцәа агәаҳәара рымоуп. Рыла уахьхыԥшылоз, рыцәтәымра ҳәа акымзарак рымаӡам, ргәы хыҭ-хыҭуеит, ибзианы иаҳҩындаз ҳәа. Насгьы макьана иаҳмыриашаз, ицҳахәамԥшӡац, аха изымҩыз ҳәа дыҟаӡам астудент. Апроект «Абызшәа ашҭа» иалахәын 500-ҩык инареиҳаны астудентцәа. Уи аихшьаалақәа лассы иҟаҵахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иааиуа амш азы аҳауа зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уажәы еилаҳкаап аҩашаҽны амш зеиԥшрахо. Араҟа ацхыраара ҳарҭоит аҳауагәаҭаҩцәа. Дара излаарыцҳауа ала, уаҵәы Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амшқәа ҭышәынтәалазаауеит, амчыбжь актәи азбжазы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳаир қәыӷәӷәара акәзар, аҽаԥсахуеит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 16 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа ҽынла 21, уахынла 17 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп. Очамчыра ҽынла 20, уахынла 16 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ҭыԥқәак рҿы анаҩс амш еилгоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 19, уахынла 14 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 20, уахынла 14 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ҽынла 21, уахынла 15 градус рҟынӡа аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 2-3 метр рҟынӡа инаӡоит. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 15 градус рҟынӡа. Аҳауа цәаакыра 80 процент рҟынӡа инаӡоит. Шәахьыҟазаалакгьы шәгәы бзиаз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.